soon. Please hold the handle. 승객 여러분, 우리 열차는 지금 해운대 미포 구간을 운행 중에 있습니다. 바다 오른쪽으로 해운대 수욕장과 동백섬, 광안대교가 위치하고 있으며 중앙으로는 이기대와 오륙도를 보실 수 있습니다. 지금 여러분께서는 남해와 동해 경계 지점을 지나고 계십니다. 국립해양조사원의 자료에 따르면 지금 우리가 지나는 지점, 달맞이목의 해월정 앞바다가 동해와 남해 경계라고 합니다. Ladies and gentlemen, the train is in operation between Haeundae and Nipo. You can see Haeundae Beach, Dongbek Island, and Gwangan Bridge on your right. And there are also Igidae and Uryokdo. Now we are passing by the boundary point between the South Sea and the East Sea of Korea. According to the Korea Hydrographic and Oceanographic Agency, 해월정 in 달맞이목에 is a dividing point. 이거 안 탔대요. This stop is 달맞이 tunnel. 달맞이 tunnel. The exit is on your right. 중간중간에 막 내리고 안 내릴 수 있어. 아직 안 상승. 그냥 우선 끝까지. 6시.